Ah oui, c'est pas un avion. Oh. Ouais, je vais faire un torque là, juste devant nous, ok. Ok. Ouh. Ah, il tourne, putain. Hop. Ah oui, là il était bloqué en fait. Tu avais les ailerons dans le coin. Ouais, putain. Ah d'accord. Ça fait une belle photo pour le club. Ça. On va passer là, tu veux. Allez, je te suis, bien. Je vous suis. On se suit. On va accélérer. On va accélérer les enfants. Allez. Bon, maintenant pose-toi sur le planeur. Vas-y. Je suis. Hein. Vous êtes trop loin là. Bon, c'est trop beau. Vous êtes trop loin. Vous avez pas dépassé la truc hein, là-bas. Hein. Ouais, moi je marche. Le planeur aussi, là, raison. Oh putain. On va se faire un plongeon. Restez plutôt dans les parages ici. Bon, ça, je vous filme bien. Un plongeon dans le ravin. Allez, serre, et je passe derrière. C'est bon. C'est pas grave. Là, tu vas aller très bien. Là, j'ai vraiment cru qu'il y avait Ah non, non, je sauce savais. comme ça. Hein. Sauce en polystyrène. Allez, bah, je pose. Tu me suis? Ouais, je suis à 22%. Allez, je pose. Je pose maintenant, c'est bien. Vas-y, allez, go. Dernier moment pour moi. Ouais, faut monter un peu le bordel.